Pisalema ya 43. We Xikwembu, ndzi avanyisile mhaka ya mina. U ndzi lwela eka vanhu lava nga khongeriki. Ndzi lamulele eka vanhu lavo homboloka, lava kanganyisaka. We Xikwembu, u kokolo ra mina. Xana u ndzi tshikele yini? Hikokwalaho ka yini valala va mina va ndzi xanisa, kutani ndzi fambafamba tanihi muferiwa xana? Ndzi kombe ku vonakala ka wena ni ntiyiso wa wena. A swi ve swona swi ndzi fambisaka, swi ndzi fikisa entshaveni ya wena leyo hlawuleka, laha tempele ya wena yi nga kona. Kutani ndzi ta fika alitarini ya wena, we Xikwembu lexi ndzi nyikaka ku tsaka. Ndzi ta yimbelela ndzi ku dzunisa hi swichayachayani, wena u nga Xikwembu xanga. We moya wanga, u tlhavekela yini ke? U vavisekela yini endzeni ka mina xana? Tshemba Xikwembu, hakunene ndza ta xi dzunisa. Xona Xikwembu xanga ni muponisi wanga wa xiviri.